Bia kɛ mal kä Nuer TV kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ tëë kɔn ruac ɛmɛ dee kɔn liŋ, ruac ɛ ban liŋ gua̱a̱th ɛmɛ ruac mi go̱o̱r ɔ dee kɔn liŋ agɔaa. Tëëkɛ ti ŋuan lɔ̱ŋ ti la̱a̱t kɛ rɔ̱diɛn ɛlɔ̱ŋ kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ. Kam kumɛ SPLA-IO kɛnɛ kumɛ SSPDF. Tëëkɛ ko̱r mi ca lat ɣöö ci tuɔɔk diɛw jɛ ŋäc kɔn Morobo. Morobo ɛ jɛn gua̱a̱thdan in ti ko̱r tëë thi̱n kam SPLA-IO la kumɛ Doctor Riek Machar kɛnɛ kumɛ SSPDF. Kɔn kumɛ Kiir Mayardit la jiɛn gua̱a̱thdan ti thi̱n bɛ jiɛn, bɛ wä gua̱a̱thdan ti kumɛ SPLA-IO thi̱n. Ala ku kɛn kɛ lɛ la joc gua̱a̱th ɛmɛ bi ga̱r bikɛ wä gua̱a̱thdiɛn bikɛ nyɔk jiɛn bikɛ kɔn naath bikɛ wä gua̱a̱th ɛmɛ. Ɛn täämɛ tëëk mi ci tuɔɔk kä ɛn kumɛ SSPDF banɛ jɛ nyuak kɛɛl kä jɛ lɛr ɛmɛ. Kɛ nhiam ŋa̱cnɛ nɛmɛ, kumɛ mi kɔk nɛɛkɛ ciɛ kumɛ. Kumɛ Uganda ca jɛ kɔk ɛ kumɛ South Sudan. Kiir Mayardit cɛ kumɛ Uganda cɛ jɛ kɔk, ko ba bikɛ kumɛ Kiir Mayardit bi kɛn ɛ luäk kɛ dualiɛn kɛ Mighty Nuer kiɛ bikɛ dual kɛ Nuer White Army. Ŋäc kɔn ni däwä ci kɔn la̱r kɛ rɔ̱diɛn ci kɔn ŋa̱c ɛn ɣöö ŋu tuɔɔkɔni. Jɛn mi use kɛn gunship helicopter wä kɛ na wä kɛn bokɛ kɛ dhɔrɔdan la dhɔr Nuɛri. So nɛmɛ mi go̱r nɔ di yɛn ɛ ŋa̱c. Ɛ mi wä kɔn ben kä ruac ɛ lɛ rɔɔd gua̱a̱th ɛmɛ ala kumɛ SPLA-IO cikɛ rom kɛ kumɛ duŋ Kiir Mayardit. Ɛnɔ ala ko̱r ɛmɔ cɛ tuɔɔk kɛ cäŋ ɛ 8. Ɛnɔ kä pay 5 ruɔ̱n 2025. Wa tuɔɔk ɛ kɛ run waŋ banɛ ŋa̱c ɛn ɣöö mɛn lɛ rɔɔdɛ ala thuɔ̱k rɛy wec in wi̱nɛ mi kä Equatoria. Ala kɛn joc kɛn ji̱ SPLA-IO, la ji̱ SPLA-IO ci kɛn ko̱r yɛ kɛn ɛ go̱r mi ci kumɛ SSPDF cɛ ben bikɛ loc bikɛ rɔ̱diɛn ri̱t. La ma̱a̱kä ni kɛ la kɛn wä kɛ wä jɔk inɔ. Mi ci kɛ ŋua̱a̱ŋɔ, cɛ tekɛ wut kɛl mi cɔal Major General John Mabiel Gär, ci kɛn thɔr biɛli, nyin SSPDF Land Cruiser kiɛ thɔr biɛli ti ti wi̱ckiɛn ti kɛn kɛ mac ɛn cual kɛ tëëkɛ mac mi ca lath wi̱i̱dɛ la mac la lath kɛ wi̱i̱ thɔr biɛl, kɛn wulini ci kɛn kɛ däk kɛ rɛy ko̱r ɛmɔ mi ci tuɔɔk kɛ cäŋ 8. Ci kɛn mec ti cop kɛ 80 ci kɛn kɛ kɛp kä kumɛ SSPDF kɛ ruacdan ca lat. Ɛnɔnɔ cikɛ PKM ni kiɛ ŋäc kɔn PKM ni ti cuɔp kɛ 12 ci kɛn kɛ nyɔk mi kɛp kɛnɛ. Ɛnɔ cikɛ nɛy da̱ŋ 10 näk kä ca nɛy ti 30 kɔ̱kiɛn ca muc kɛ buɔ̱t. Kä nɛy dieny ti tɔ̱ kɛ dieny SSPDF kä nɛy ti kɔn ca muc kɛ buɔ̱t kä ca kɛ näk nɛy cuɔp kɛ 10. Ɛnɔ kä ji̱ SPLA-IO, okay, ca nɛy ti cuɔp kɛ bäkɛl ca kɛ näk kä kɛ rɛy ko̱r mɔ, kä ca nɛy da̱ŋ 8 ca kɛ muc kɛ buɔ̱t kä kɛ. So ci ko̱r mɔ cɔr yu la̱t inɔnɔ kä Morobo. Ɛ jɛn gua̱thdan ɛ ci riɛk mi cɛ tuɔɔk thi̱n. So mɛ bia ŋa̱c ɛn kumɛ Kiir Mayardit la jur ɛ juɔ̱ɔ̱r ɛn tɛmɛ la kɛn ɣɔn kɛn mi kɛn ɣɔn la kɛn ku kɛn ɛ cua̱th piny inɛ kɛ kumɛ SPLA-IO ɛn kumɛ SSPDF la ka da̱k kɛ lɔ̱ŋ. Ɛnɔ kɛn di cual kɛ ti SSPDF kɛn kui̱c kɛn mɛn tɛɛr kɛnɛ. Ɛn ɣöö mi tɛɛr kɛnɛ mɛ jakɛ ni Kiir Mayardit kɔ bɛ tekɛ power kiɛ bɛ tekɛ lua̱ŋ. Ɛnɔ cɛ go̱r ɣöö to bi naath bikɛ tëk. Okay. SPLA-IO kɛ kui̱dɛ gua̱a̱th mɛ gaŋ ni rɔɔdɛ. Gaŋ kɛ rɔɔdiɛn ŋäc kɛn ɛn ɣöö ca kuäriɛn ca jɛ yɛn Doctor Riek Machar tëë rɛy thi jɛn so kɛ kui̱c ɛmɔ ci kɛn tekɛ position kɛ ɣöö dee kɛ nyieny kɛ kum Kiir Mayardit. But Kiir Mayardit ŋotdɛ kɔn season ɣöö ɛ yɛn nakä yɛn ji̱ SPLA-IO bä kuäärun bä jɛ cu yar bä yu näk bänɛ. Ɛnɔ. Ɛ kɛn i̱ kua surrender jiök kɛn ji̱ SPLA-IO. So ci ji̱ SPLA-IO ci kɛn nhɔk. So ɛn ko̱r i̱ tuɔɔk ɛmi pan i̱ tuɔɔk cakɛ näk nɛ 10. Cikɛ ji̱ SPLA-IO näk nɛ bäkɛl. But kɛn cakɛ näk mec ti ŋuan tekɛ ji̱ buɔ̱n i̱ cop kɛ 30. Nɔ, ca PKM ni cakɛ naŋ, kä ca AK-47 ni cop 80 cakɛ kɛpɛ kɛn i̱ ti kɔ la ji̱ SPLA-IO. So wëë jiäk ɛlɔ̱ŋ kä kumɛ SSPDF. Bia te mal.